ខ្ញុំជាមួយនឹងម្ដាយសូមអរគុណថ្លែងអំណរគុណទៅដល់លោកជំទាវនិងក្រុមគ្រួសារលោកជំទាវត្រីដងាដែលបានផ្ដល់ទិដ្ឋភាពមកជូនក្មួយខ្ញុំពិតជាអរគុណហើយក៏ជូនពរលោកជំទាវសុខភាពល្អរស់ស៊ីមានបានឈ្នះអស់មានសត្រូវហើយរស់ស៊ីកាន់តែមុខចម្រើនទៅរីកចម្រើនទៅនឹងបងហមមកគ្រប់អត់ខំបងគ្រប់បងគ្រប់ចំនួនបងហ្នឹងហើយបងមានអីមានតើការជូនពរសួរសុខទុក្ខបងហ្នឹងហើយបងសូមឲ្យបងឆាប់ជាអញ្ចឹងបងចូលបានសុខភាពអស់ប្រសើរឆាប់បានធម្មតាវិញអាចរកការងារធ្វើបានចាបងគុណចាំបងបងហ្នឹងវាចឹងមកខ្លួនឯងឬក៏ជាបងវាជាលៀងតែបងដៃត្រង់ធម្មតាដូចតែនេះតែមកបញ្ចុលលឿនឈាមអូតែយើងចាក់យូរយូរទៅមកទឹកពីរដងតែមកទឹកពីរដងចុះបើពីមកទឹកពីរដងមិនធំថាប្រយោជន៍បានទៅទៅមិនទៅយើងត្រូវតែមកទឹកពីរដងចាបើខានសិនតែមកទឹកអត់បានទៅទៅចុះបងធ្លាប់អត់ដែរខានគឺធ្លាប់ខានអត់លុយតែមុនហើយចុះឡងឲ្យខ្ញុំចង់សួរបងថាចុះរូបភាពដែលគេបង្ហោះអានឹងទៅបងព្រៀមខ្លួនមកចាបងទៅខ្ញុំឈឺមកបងមកជួយមកហើយទំមួយយ៉ាងនេះឃើញចឹងបងអានោះខុសភាសាដែរសំដងទៅអត់បេះអញ្ញាតគបជួរប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Pro KH Official News ទាំងហើយបាទជម្រាបនៅអត្ថបទស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1ទឹកចិត្តល្អខ្លាំងណាស់លោកស្រីត្រីដាណាបានជួយឧបត្ថម្ភថវិកាមួយចំនួនក្រៅពីបានដឹងនៅនិស្សិតស្រីរៀនពេទ្យជាប់4ឆ្នាំចុងក្រោយធ្លាក់ខ្លួនឈឺត្រូវលាងឈាមបែបនេះប្រិមិត្តបានដឹងហើយមានការដដាសូទៅដល់ប្អូនស្រីម្នាក់បាទជានិស្សិតពេទ្យបាទរៀនចប់4ឆ្នាំទៅហើយហើយលើកថាឪពុកម្ដាយឯណោះក៏ក្រលំបាកទៅទៀតបាទស៊ីឈ្នួលគេរហូតដល់លាងចានឲ្យគេបាទបោះសម្អាតធ្វើកិច្ចការផ្ទះឲ្យគេដើម្បីបានប្រាក់សន្សំលុយឲ្យកូនបានសិក្សារៀនសូត្រទៅណាតែគួរឲ្យសោកស្ដាយបាទជាប្អូនស្រីបាទរៀនចប់4ឆ្នាំទៅហើយនឹងចាញ់ធ្វើការបានថវិកាជួយដល់បាទម្ដាយទៅហើយបែរជាជួបរឿងបែបនេះទៅវិញបានឮថាប្អូនស្រីនឹងត្រៀមនឹងរៀបការទៅទៀតបាទឥឡូវនេះខ្លះការកើតជំងឺតម្រង់នោមដំណាក់កាលចុងក្រោយទៅវិញបាទទៅទៀតយើងមកតាមតានលំអិតបន្ថែមអត្វ័តទី2ផ្ទុះការវេកញែកប្រងព្រាតក្រោយស្ត្រីម្នាក់តាមផ្ញើទៅតារាចម្រៀងល្បីមួយរូបឲ្យទៅព្យាបាលជំងឺកំដៅទៅចម្លងគេពេលវេលាកាលបែបនេះចាំមិនចឹងទៅវិញតើតារាចម្រៀងរូបណាដែលស្ត្រីខាងលើអះអាងថាបាទបានកើតជំងឺហើយបែរជាទៅចម្លងគេចម្លងអាចបែបនេះបាទកំពុងតែផ្ទុះការវេកញែកផងដែរចឹងតើយ៉ាងណាចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្ថបទទាំងពីរនេះទៅតទៅទឹកចិត្តល្អខ្លាំងណាស់លោកស្រីត្រីដាណាបានជួយឧបត្ថម្ភនៅថវិកាមួយចំនួនដោយដល់ប្អូនស្រីនិស្សិតពេទ្យរៀនចប់4ឆ្នាំចុងក្រោយធ្លាក់ខ្លួនឈឺត្រូវលាងឈាមដោយដែលមហាជនអ្នកលេងបណ្ដាញសង្គមបានដឹងហើយថាមានការភ្ញាក់ផ្អើលនិងចែករំលែកបន្តគ្នាយ៉ាងប្រងព្រឹត្តបន្ទាប់ពីនារីម្នាក់បានរៀបរាប់ពីរឿងរ៉ាវរបស់ខ្លួនដែលត្រូវសម្រាកលាងឈាមជាប្រចាំនឹងផ្ដាំផ្ញើឲ្យបងប្អូនចេះស្រឡាញ់សុខភាពចាក់ស្ដែងបើតាមគណនី TikTok ដែលមានឈ្មោះថា Nit បានបង្ហោះនៅថ្ងៃទី8ខែធ្នូឆ្នាំ2024ដែលបានបង្ហាញពីសកម្មភាពសម្រាប់លើក្រែពេទ្យភ្ជាប់ជាមួយនឹងសាររៀបរាប់ថារៀនចប់បរិញ្ញាបត្រពេទ្យ4ឆ្នាំចុងក្រោយត្រូវងើកដេកលាងឈាមមួយអាទិត្យត្រូវលាងឈាម2ដងផ្ដាំផ្ញើបងប្អូនគ្រប់គ្នាគ្មានអ្វីសំខាន់ជាងសុខភាពទេគ្មានសុខភាពគ្មានអ្វីគ្រប់យ៉ាងជីវិតរស់កំដរថ្ងៃស្លាប់ជីវិតរស់ដូចស្លាប់ទៅពេល8-9ម៉ោងតែម្នាក់ឯងមិនដែលមានអ្នកកំដរដូចគេពេលធ្វើទុកម្ដងបានអ្នកចិត្តខាងមកមើលអីអ្នកទៅកំដរកូនគាត់សួរថាមានធ្វើទុកអីអត់មានតែពាក្យថាអរគុណថែសុខភាពឲ្យបានល្អណាលើពីនេះទៅទៀតអ្វីដែលកាន់តែអាណិតនោះម្ចាស់គណនីបានបង្ហោះវីដេអូមួយទៀតដោយបានបញ្ជាក់ថាខ្លួនបានតស៊ូរៀនចប់និងបានភ្ជាប់ពាក1ខែក៏ធ្លាក់ខ្លួនឈឺតម្រង់នោមដំណាក់កាលចុងក្រោយដោយគ្រប់យ៉ាងក៏ត្រូវរលាយអស់គម្រោងអនាគតដែលធ្លាប់កាត់ជាមួយគ្នាក៏ត្រូវរលាយមួយរំពេចភ្នែកម្ចាស់គណនីបានបន្តទៀតថាមួយរំពេចភ្នែកអ្វីៗក៏ត្រូវរលាយអស់
tất chất có ớt ớt tèm cầm lăng chất ớt tèm cầm lăng cay chẳng nào mình các vị bạn đang nơi đồng nào đường ra đó cầm sát rô bác ôn sợi thẳng lơ bởi dùng tạm cái nạn này Facebook page đã miên chú mùa thà trị đà ná lúc sợi có bạn bằng hò xa ôm chú mùi nâng rụt thọt và ôn sợi bạc mịt thà có thà bằng toàn bàn xong con bạc đài phong chữ hai bóng chùi mùi bọn đồn lá anh đất nắp ôn sợi không riêng bệt bốn chân năm bên nít ba chìm biên chùm ngữ đồng rộng đốm đồng nạc cá trong cây trước đây nơi lực rệt bệt liền chiếm mùi ạch tết bị đón mới đã vây xong khán chương sau cập hiệp tê rồi vô dạng ná có trời mưa thái luôn ánh ôi bàn chân phát tắc ôi bàn chân công tròn dù họt xong ra kênh ôi bàn cực cron bê chư hỏi ở vây vây cực giáng có trời rù li bóng cô trò xa ôn pro đã riêng chọp chùm mùi khní chọp bịa chùm mùi khní bán trâm tay mùi khai ôn trái bàn chạp đạm đằng thá miên chùm ngư ca trà hào tại kháng pro nơi tài mùi thái ôn trái nơi miên bầm đông bạc ná chân chỉ bị xe chùm niên bếch hai trời riệp cá chùm mùi mùi chì tì sở lành tiết chung phô ôi ôn chạp chì xa xa bào nà bạc bình mật khuyên thà lúc trái trị đoàn nà trao kịp bàn đăng rừng ra cùng sót rô bò nị xét bếch mà nẹ cấp bàn chùi ô bạc thòm thạ bị cá mùi quán đó là đảm bày xâm ra bản tục nông ca và chữ ba ở con bình mật chung bình chọp nơi ảnh tập bạch này hay dường mà tạm đà nơi ảnh tập bạch một chít tốt ca bệnh nhạy trời sẽ trầy mà nẹ đâm nhà tư đà ra chung riêng là bây mưu rút ao tàu chữ ba chung ngữ công ao đào chung lòng kế về viết bạch này mình ca chạy bà rõm nâng nhà phá nơi lưu bạch đàn chung cung trời bị bàn thơ nhờ đi vây khu mệnh mà nẹ bằng hò xa nâng lại vì tàu ô bạch đâm tư đà ra chung riêng là bây nực nông lật tất cả mũi ở bệnh nhập từ chữ ba chục ngư, cái loại pin này ruột này ăn thả, nướng ban cho lon chục ngư mùi bập bênh này, chấm mùi nâng đà ra chục riêng ruột nô. Tam giác nhận đây Facebook mùi đại miền mùa tha thịt đà cốt, các ban bằng hoa xa nâng lại video, này dễ bị đà ra chục riêng mà nhé. Đại ban chục lon chục ngư mà hà rít một bôn một ruột niên, nâng đô này đi vậy mình ruột này ăn thả, nướng mình ban bồng tiền tê, cứ đà ra chục riêng ruột nô. Bạn chạp bằng khoam rụt niếng. Cái bình niếng bạn xong phát tạc kỳ sản nâu. Nơi đi rụt nô có bạn bằng chạy thá. Cái đường bất mạnh mạng trong đài anh tế. Niếng bạn tùm lệ bạc này đảm bày ai đã ra chùm riêng rụt nô. Và nhập tập chìa ba chùm ngư. Đảm bày công ai chùm lòng chùm ngư ní. Tại người đi đọt tay tiết. Bạn thang bị cà lái. Bịt ô nít đá. Nơi đi rụt nô bạn bằng hoa xa bằng thang thịt thà. Nước nông xong cùng mà nè. Ngày ái biên chùm ngư hơi. Công đá chùm lòng kế về với về cá anh chân. Tới bếp chìa bà tư. Bà hai khu nhóm mình mang chìa bà nụ tì mùi tế. Đang nè ánh chùm lòng ai. Xung cung đá bào bà nạp xinh. Đá kìa mình đăng ấy hai nè ánh ạch đó. Mình mang kê chọn ruộng phết chìa mùi nè ánh tế. Tái một vị kế sổ lánh chỗ chất nè ánh. Công dục phép lập bấy rồi bỏ nè ánh. Đá thơ bạp nâng tiết. Rứt cật thá xì kế chào hai lối. Ây lưu chùm ngữ đài khu nhóm chó lòng bì nè ánh. Đó đầm nạc cá vẹt cặp hai. Bất thuốc bây chìm miên cả lực làng bạp này chỉ trong hôn để khả năng vận đàn chung cung cái đấy. Tại vì vậy không bây giờ rụt này, mình bàn bằng chạc vì chúng một đà ra chung riêng rụt nó thà chê nó nà lao. Mình thàn bình nó, nếng có mình bàn bằng chạc thá, nếng cho lòng chung ngư mà hà rít một vốt, bị đà ra chung riêng rụt nó chạp bì bê nà nụ lao. Vì vậy không bây giờ rụt này, còn tại hà an thá, nếng tìm khuôn vẹt cắt. Nâng chạc thà nằm kỳ mỹ nơi mình tì bệt mối nơi khát bạch tầm bông, được bàn bằng chạc thá khuôn chứ không bây giờ mình nhé. Đã tươi ta chân bị ổng cá cầu trục và giúp. Cả lực lãng rồi bỏ sẽ trầy vầy của mình lúc ní. Có miên nạc là chứ hay nạc là cực thá chứ cả vật đất. Đâm bay lực bay từ vinh. Tài giang ná đúc. Miên tài rộng chán tàn đàn bằng tỏ tiết. Bà bình mệt thường tham miên cả tù hợp vậy nhé. Tên này đi vầy của mình mà nạ. Bà chỉ ở ăn thá. Đã ra trong riêng mùa ru. Trong lòng trong ngư ở niên. Đã sẽ đạp tới hạ bây đời chị mình tầm nơm ná. Ở con bình mệt trường bình chạp nơi ách tập bạch đang bình này. Thì nhỏ bây giờ như tình hãy. Bạch chúng lực nơi ách tập bạch đỡ sẵn lấy mũi miền trong đoàn chân thá. Sẽ nam mình dùng. Ba nôm con bro ngột rột vào đấy. Có tam toàn lục vào đây. Cầm phông tay miền sẽ làng thàn xuống. Nơi xuân thả kế ổ rộ mía cổ rộng bòi bài bạch. Bình mệt khởi thả cả đình này. Nhạc bà ớ đài bập bồn đã đặt đầy con tam xoài ngột vào đấy. Bà mốc rốt khơi nơi nông sạch thả kế. Kênh chung bùi nâng sạch sạch này. Dạng bà mình đầy sọc thật hại. Bà chung lực nơi anh thật bọt. Đợt sẵn lấy mũi miền trong đoàn chân thá. Sạch nam mình dùng.
Ba nom con prop mok rok pdey ko tam ton lok pdey kompong tae mien srey lang than chup nei santha ke oromih krong poy paet ba preng mat khoen tha katanei phnyak pael dael propon da tak dai kon tam svaing rok pdey ba mok rok khoen nei knong santha ke keng chmuoy nang srey chnai yang ba mien kdai sok te veng bong ko oy mien ka phnyak pael dang samatakich ao chuoy dos srai và ta dần ná chân bệnh mật chơi mà tạm đàn lùm ít tôi chọn tới khách bình tình mình chơi với bất chìa chư xa bình tạm trung đồng niệm chìa bật bốn sọc cho bác trời phát đầy phật của bác lụt lẹ mình sẽ phát xính giang sọc xanh chìa chìa bí xa tạm toàn phát đầy cùng phụng kênh chìa mùi sẽ xin lại được nông thả kia tiệt nu trong đợt ní ta giật rầy ná ai tục thật này bán bất ná thả đàm trung rụt bọc quát tư tài kìm suốt của chiếm thứ hai đang miên nhạc tỷ bay cho một chọc bẻ đông vì khốn đang miên cầu bày nhạc nơi khốn nông bình tốt xong chùm rệp thác cao phê về liền bằng phê rụm lồng ạ trên trột ngày tỷ bay khai thân hữu chân nằm vì quan phí bún cầm lăng nô cô ba cọng bòi bạc khai bình tình bình chây bàn cho tờ khọt khốn bỏ ra chùm học vị chất nâng sạch tay bà nhạc chùm dục đàn này bàn tỏ phê bà bôn miên chùm ôi chàn định mốn ban hôm sáng nay tờ kẹp tờ mông đời khôn sự thả kê ô rô mía cầm bòi bay khẹt bình tĩnh mình chơi vậy cụ ở rừng thuật chặt nút sắt tay chỉ và phun sọp cho bác bạn khôn phải đây đợi toàn đừng phải nấy chỉ mui nâng sự mặt cái khôn phải đây cục phun sào sọc cho mui sáng thay hơi nút khăn phải đây hạ đôi chỉ prà sầm đây chàng bồng biên một lời phẹt dịp nâng côn pro nơi tôi trong nay ai sáng cùng nàng chặt vinh hạ đôi chỉ mình lại sự mặt cái sáng cùng riêng chọn để ráng sự mặt cái bên tai tôi chỉ rằng na có đời mà tất cả những cô bác trong bồi bát ban non luôn nhận từng pi một căn thì cả đất than những cô bác trong bồi bát đồng bày dạ xuống tam vị tề vị thi sông bạch giác hát từ lòng tứ tới ban thệ diệp phật đăng lục đầy cùng hội thằng lứa lúc ạt thì cả những cô bác khăn trầu trùng ba ban bạch giác tha sông phật đăng vì chúng muốn học vị chất phật pháp ở dục sam sau bốn chín năm trời chỉ phật đấy minh ti lục nơi nơi phong thần sam cổ so rằng cắt bằng tầm bốn khăn miền trí đây thân đi phnom penh đang chặt cây bên này chúng mua ruộng đàn nai phải xây ở ruộng sam sập mùi chín nấm miếng tì lồng nơi nơi tè lê a bé mà thấy lời lê hà sập mùi é cầm tì pram phồng phồng tù thlam sông cát tù sông cài tì pi khăn để xây kéo để đi phnom penh pi bát âm bờ phật cơ bát kẻ để dễ bàn điệp rập thá nơi khnông khai bị thụ na chín nấm tì pon pi mùi ở đây là ban đình khnông chập đào miên tầm nẹt tầm đông sài hai lục lẽ chúng mua nơi mà nẹt chúng mua ruộng đàn nai phết ra ở dụ 31 năm, mình tìm lùm nâu tè lêch à bê mập phấy. Lâu lêch hà sập ra mùi e, cọng tì prám, phông tù thlam thông cạch tù xung cài tì bì, khăn được xây kéo được tì phùng pinh. Đã chia sẻ mạch chất bật đàn thù rạc cách cho mùi khní. Chạp bì bê nụ mốc tùm nhạc tùm nụng xung này hà lụt lẹ. Chứ mùi nè ri chú mùi dụ đàn nạc nụ mốc. Ở đây rồi bọc nhóm tay tay bằng co chùm luôn nơi khăn ông trú xá. Nâng bằng phanh lùi cạ trọp xung bắt nơi khăn ông tè ở chì tràn. Hãy bàn cho chân phí phí tế, tôi rút nơi chú mùi nơi đi chú mùi dụ đàn nạc. Đòi lụt lẹ, đòi rút nơi chả lát, mà đón nơi cực lành ní, mà đón nơi cực lành nú. Đôi nhiên khá nhóm mình ách đằng chú ba, sách tay chi bà phun bàn bàn tò ách đằng tiểu tha. Cả vì thường ngay kỳ đập rằng bấy khai vị chả ca, chú nằm phí phòn phí phí. Nếu khá nhóm bàn toàn bà đây, nhiên khá nhóm chú mùi học vị chất, đại công phùng xin nạc nơi chú mùi nơi đi chú mùi dụ đàn nạc. Nếu ta lấy bì ế bì một phí, lấy hà giật bà mùi ế. Cầm tì pram phùng tù thlam sông cát tù sông cái khăn được xây kéo để đi phùng pinh thất nơi nông bộ rây mông cổ phùng pinh hai bên nút nếu nhóm cổ bàn phải đăng rây ca tên mô lật than được cổ bát tù sông cái tì phí phòng đai chắc bì bê nông ngốc ở đây được bọc nhóm nâng chú mô dụ đàn nét ăn luôn nơi chả lát tàm khổng đô chùm nôn bì cửa lành tiết bếp đăng than nên nhóm tàm rực ở đây nên nhóm nâng chú mô dụ đàn nét bàn chụp luôn nơi khổng đô nụ hói hai bộ ruộng nơi nông ta bị lạc nông bộ đấy bị miền phồng pinh thật nơi nông phồng bạc khái thằng cát bể liếp khăn châu chồng vá để bị phồng pinh ta lệch học sập e lời lệch mùi đang nhìn nhóm bàn tam rốt đọc ta khẳng lơ khớn cả bị ngay chỉ đọc bốn khai mười xa chân nằm bị bọn bị bốn hai nhìn nhóm xong xài tha và đầy nhìn nhóm nâng lý cho một dụng đàn nát đột nơi chùm bụi khí hai có xong xài tha dụng đàn nát cùng phồng tà miền tỷ phố thàm tiệt phong lúc trái còn bên sầm nông phố đợi khang trọng xong ao sầm mặt đặc cách với cả sài chiếu khọt luôn vào đầy những nhóm chúng mua học vị chất nâng nề rich mua dụng đàn nát đặt bàn vật vật âm từ phật bát đang bày toàn tiệt tốt nhẹ tăng phí tam thời cho bác
ในประกาศที่ประบายขายขนุชนามตีปอนผีปุ้นโลกไทรอุยจานิมลอายุสายสับชนามบานอักดังท้ากอดบานตามรกได้จมวยโกนเพราะก็คืนล้านนักสันทากีโอรมีก็ปดังสมาตะกายตามอิเตวิธีเติมสมาตะกายคอดคลุ่นแหน่งปีมกันอธิการธานโกบากรองปล่อยไปโลกได้บานกำเรียมกอดมันเอาบังฮอสกรรมเพียบได้คลุ่นเมียนสหายสมอนแต่งกอดกำปองตายประปรดบอดละมือได้สมัติการจะขอดคลุ้นดับตอนนู้ส่งมันจะท้าลูกไซอุยจันอิมุลนั่งลูกหกวิจัดบานเดียบอาเปปีปีจมูกขณีอำลองชนามปีปอนประมุ่นมุกดาปัจมิ้นก้นใบเนะในขนมบรรทุกดงนู้ก้นใส่มาเนะหนึ่งปลอกปีเนะในจุดปวงมุกสมัติการนกปากรองปล่อยไปแพะเยี่ยสอบฉบับบานจำนวนโปแต่การสมัติการจัดวิธีนักการตามเลยฉบับนั่งส่งเอาลูกไปจมูกหนึ่งใส่กุมนางจัดกร้อยยกโกนบกปิดเน็ตเมื่อ DNA บรรทออปีหลบได้บานปราบสมัติกัจฉาสตรีได้ขอดขลุ่นนู้กู้จีประปนกร้อยระบากอดโดยใช้แพทย์เยสรอบฉบับส่งเอายกโกนนู้บกปิดเน็ตเมื่อ DNA ปัจจุบันสมัติกัจนกบากรองปล่อยแป๊กกำปองใต้เฟอร์กาสะสู้ตามนิติวิธีนั่งใบก่อสร้างทำนองเรื่องบรรจุนเตอร์สลัดดวงบุญแค่แบบเป็นบัดเคืองทาเรื่องรายแต่หายสมันได้ปัดใดลอยแต่เติบบาดใจมือหยุดดันในบาดตันปีประมาณชนามบกไฮไอปปนนอกก็ไต่ไต่ตามบาดตามรูปใดนะบาดลันนี่เคยตาจับบานหายบาดจังบานทาอับแจสกอบสกอซ่าอคุณเป็นมัดส่งบรรจับในอันตรบาดคลายมือนี่อันยานกุบิสูเป็นบัดเนี่ยจะดับจิตติเมตรัย Hey there subscribe to my channeland also បាទអរគុណគបិជួប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Pro KH Official News ទាំងហើយបាទជម្រាបនៅអត្ថបទដកស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1ទឹកចិត្តល្អខ្លាំងណាស់លោកស្រីត្រីដា